Ineyo zinanga ndine Ephraim Nkhalamba. Ndimakhala kwa Chikanda kuno kwa Chirupya kuzomba. Ine kumayambiriro panali pa 25 Oktoba 2022. Kumuzi wathu kunachitika maliro achimene sana mwalira. Ajama pa 12 nyamuka fika kumaliro kuja. Kafika kumaliro kuja, nafika kukhala kweteka mwone kwa bale na ndena anachokera mtauni. Tena kakeko mbale moza kunduza kuti amwene mupite kuseliku mukaje nawo chakudya. Nenda kuseli kuja kukaja nawo chakudya chicha. Anapezeka mbale mmoja kundifusa kuti achimwene mukupanga chani kuno. Ine asmasa kunoko ndikudya chakudya. Akuti inuti mukulakwisa ndati bwanji. Akuti inu yonse mukuzwati ndino namfedwa ndi mukaje nthawi zino. Ine zanga utakunda takengoja na mwene. Ene kumuza kuti asenga zili choncho peza nsikuli nangofuna kubwera kuti zaje sima kuno mandachita kuzidwa kuseliko. Ndi achabwino achemwala kamuresa munthu uja. Wapitaso kuseli wakauza anthu abweraso munthu wina. Wayambaso kulongolola nane kumene kuja ndesina chisamale kwambiri. Choncho anthu ajana onesa kuti ali pa mkwiyo waukulu ndi ineyo. Choncho ine nanyamuka pemba kuti andizingopita. Anthu ajana zindizungulira ndikuzandifusa. Kuda kunde pemba mpita kuti ndikuti andikuoneka ngati ndikuvuta ndikoposa pakali bana ni mtendere. Ina kubwera kundifusa kuti akodi njinga zako za moto zili kuti. Ngati mafuna njinga kapena ine. Basi kuna kuchedwa wina kundifusa tase padakali pano patiye kuno andigwira pankono. Ine hapa hapa inamba kugwira na gwirana. Basi leti nani mbala tu mmozi sona ndo wa polisi analina pagulu omwe lichi. Tena kwa natenga mazi pero 25 liters kundithira. Atatero anthu achanamba kundimenya. Tena kwa polisi uja wandigwesa. Atandigwesa nandilumvira kundikhalira pa nthiti yanga kumanja. Pambuyo pake mzake mmoza anambira kumandifusa kuja za nsima uja. Akumuza bale uja kuti kodi mwenda ndi unyolo. Bale uja nankha kuti iya ineyo sinaende ndi unyolo. Koma amene ndimpanga zinthu zimene ndinaphunzira ine ku training. Anaita ni Samalamba anjinga. Ndikumandimanga polisi uja kumapazi kwangako. Zake wina ndikumandimanga manjanga. Ndikunditenga ndikundisiya pa zuwa tokera mapasti 12 mo mpaka namazadula Malamba pasti 5 mazulo. Afumu swatauza kuti ili mungamange munthu paka nafuna kufa huku. Basi onti janthu anangotitenga kwira nane kuchipatala. Pita kuchipatala kuja napezekabe kuti sindili bwino. Tena kwa mama wake napitisha kubwera pa chipatala chikulu cha pa Zomba peza nthawi imene zimachitikira kuna sawa muzi kwa makolo. Itafika pa Zomba Central Hospital pa ndipena mande pa sabedi kukhala kodi 12 kuja ndakhala kwa miezi yokwana 4. Pa 17 January imene matuluka kumapena ndawo wa theater ndikundichekaso nyama ina unongeka kuphazi kwanga mkono wanga manzere ndi wa manjawo. Basi chokera pamenepo mpaka ndakhala kumuzi kunde panalibe one mmoja amene anandipanga nkhaza kuchipatala chakubwera kuzandiona kubwera kuzandiona nakhamidula choncho paka 2023 yese nikumumaliza. Choncho basi maendera benda ndakhangati koni kukhangati mabala chakupola kama yanga amayi koma ndizona zimene zikachibala ndifuna ndipangira amene akuti ikangambere kwa ndifuna mungapange bwanji. Basi we mukothokoza Mulungu bwa mwachina ndatangira chipano kuchira ndikumeneko komano nanga ineni kwina ndisaenda kuda kama zale fira kufusika kuti ndina chitika ndiyani foto za kakhala bwino komanso anthu andipweteka kwambiri kuti zakusaso nchita monga mukundondera. Oncho ndina sapezeka kuti 2024 ina kamuka mu February kumuzi uja kwauza makolo anga kuti andipita kuchipatala ndikandikire maninga ninthu kumanga. Itabwera kunoko nafika kuchipatala kuchapeza kuti buku langa kuchipatala linasolesedwa ndi police report. Ndinasesabe kupanga njira paka ndafika kodi 12 kuja ndakamiyana na doctor aja anduza kuti medical report kupangira kufuneka kubereka imentana masona police report yakula so paka ndatheka ndipangira police medical report lichi. Choncho ndathana kupita noko kuchipatala ndaula police station. Ila foto goza pene pana ndifusa kuti ndachitikira kuti akazinachika kumuzi wathu kuna sawa muzi mwa makwinja. Akuto chabwino kupeza ndrakisano ngeiwe ngotisira mafoni namba ako ife kuti uzikatimbira zokera ulemba kuti ndafesa mabwana athu titekwa furuza kuti atipase jani oda yako atipite kumene tikafufuze. Choncho anthu ajana sapita lachitatu lake kuita kafufuza pamaso pa mfumu wa makwinja. Mfumu anapeleka umbono londo ali kuti anzona ali munthu nkazanizo napangalipa maliro amene kuti nalipo ndine
koma cholinga cha anthu amene wawa kumupha munthuyi pachifukwa zimene akuziwa anthu kuti munthu anagwa njinga zake za moto mwezi omwe anampangawo ikunali kumuderera pambali ina yake koma munthu analusalakwa koma anthu anangompanganira kuti amuphe wembucho anachikonza kale anthu koma sakuziwa kanthu kupeza anali munthu woyendayenda pamene apolisi ajana zanditanisa andifotokozera kena kosana zabwera koso lachisanu ndikukapeza ku anthu 4 atakutepenga ku anthu 4 anandipiraso foni mazulo lachisanu lomwelo kuti bwere ku station kuno uzathe kuperekera umboni wa anthu amene tapeza kumuzi kwanu. Ndinapita kumene kuja station ndinafika ku station inandausa njoti madamu amene anatenga nkhani yanga anandifunsa kuti Ephraim iniyo mulokhozeka kusekisa mulandu ndikuti madamu zitheka bwanji ndikhala kusekisa mulandu pamene ndinimanditana ndibwere kunoko akuti ife tikabwera abale yako kunoko akuti mwakambirana kumeneko kuti musekise mulandu ndikuti ine madamu ndimakambirana nanu masandizulo ndeni zulo mene mandimbira mapatiyeti mazulo ndi anthu ndakamba nawo kuti alo chabwino ndati sikuziwa china chilichonse ndati chabwino anthu awo kwaziwa ndati ndikwaziwa amenewo ndamene abwera pano kuzanena kuti atusekise mulandu ndeni kuti tasizingatheke ine mene ndavulira mwe wanali kuti nthawi yonseyi kupeza patenga miyezi 16 ndisanasume sonza kuti ine umunthu ndi china sinaupya pa mtima koma ndafika kusoma papa ndoti ndandifuna chivungamo nyanga ndione kuti china chimwe chenicho ndichione saka pandiphamu ndibwa ndikana kupitirira kumwalira koma pandipa chilema chotani kusasimbika basi nepajabe anaitana anthu aja ndinaona anaufusana mafunso awiri atatu anthu aja anapezeka kuti akuonesabe kuti ndi omwe anapanga komasano wa polisi uja kuti apezeke pesa ndali wakugwirira ntchito ku Nsanje boma onje okuvasa anakhakumande kuti sainede kuti asekisa mlandu lizikuthandiza usapange choncho yapa chibaitonga dani ndimo sekisa mlandu bilibe chifuna kuti inuyo ndi mavuto wanu komanso ne munango nditaya kuchokera simwe mutangari japa 25 Oktoba 2022 lerolo ndi 2024 koma ndi marriage mukuona za majaku ma 18 marriage kunoko ndenge muganiza kuti omuli ino mwana wana atapangidwa nkhaza ngatizi ndikuonekera mwino amene simunabwere kuzandiona uthandizo lanu ndathandizo lanu lisalije ngati ndikusinda ziwalo zanga ndi chibale ya nebe munandiukira asina terobe choncho asikena kwapezeka kuti no anakakamira zoti choncho ndena madama yangu aitalisa apolisi aja kuti mbwere kunoko mbali wanu kuti akasekese nkhani muli pafupi ajabera kunoko polisi alo mwina musa napite patali tatifotokozereni kuti mwafotokoza kuti munavulala mwina akuvulala kumene kumukakufotokoze kuti ndikotani kuvulala kwache kumene kuku anthu atandimanga malambaja myendo iyi ndi kumanja kunapezeka kuti myendo anga inatupa kwambiri manja anga so anatupa kwambiri lechoncho unapezeka kuti nyama yanga inapsa ni misempha ndi nyama inaonongeka lechoncho ndifa inaonongeka mina ndapita ku theater ndikandipasano nyama yonongeka no kuphazi kwanga ndi mkono wanga kumanzere uliphazira kumanzere ndi dzanja langa kumanjali ndimene ndili ngati nokuti ndimene ndipanisano ulumala ndi zimenezo kuti nyama itachosedwano painachoka ndi misempha yomwe ndimene ndavulalira panopo chabwino pitirizani ndithu ndiyeke akuona pamene popo ndi pamene nkhani apolisi anazabwera apolisi aliona kuti ndo mafuna kuti nzako imene wavulalira pamene pasazagwira so ntchito ina iliyonse kuima kumene kukanika tonangonyamulidwa ndi iwe nthawi unalibe ndokana kuti asekese mulandu ositu imene kana amukaniza kuti asasekese mulandu kuti niyo munamulakwira mbali wanu ina ngausamumonera ndinkhanja pake nafika pa koti paja inamba kuzengedwa mulandu uja mpaka nawo kunambika pa 3 April mpaka na tinakafikirana nawo kumalizana nawo pa 19 September 2024 ndizo satira zake kudapezeka kuti wapo aweruza kuti wa polisi yo ndi amene amanimanga kumanjawo ndi amene anabweretsa chipsinjo choti ndinzi kumale choncho anthu aja anapeza ulakwa ndikuamanga zaka zitatu atamanga zaka zitatu amagistrate ananena kuti nkhani nditumiza ku chigamulo ndichitumiza ku high court ku Blantyre sio kutheka kuti ndachepesa chani zakazi kapena ndaonjeza ndechoncho court so ku Blantyre high court akathe kulitani kuunikira chigamulochi ndikuchokera pamene popo ndakhandi kumadikiriabe kuti andiuza kuti muna chigamulo chinaenda motere koma kufikira pano pandangwembira kumupa 3 years ipo zosata za court high court zinazipeso kufikira paka na lerolo yetu bwana wanga
Chabwino, mwina tisanapite kwa chimene mutafuna chitachitika pakali pano, mwina mungafotokoze kuti mukakhala inuyo nkuona mwina poti kumva mphekesera ndi zina zotero mukuona kuti chifukwa chimene anakupangirani zimenezi kwenikweni ndi chani? Chifukwa chenicheni chimene anandipangira zimene chichi ndikakhala kuona kwanga ndimangomvapo ngati ena atafotokoza kuti toyambiri ati ine ndimayerekedwa kwambiri malinga ndi ntchito zanga ndimapanga ine zosakasaka kumasaka ndrama ndifuna zagula mwezi omwewo njinga za moto ziwiri pamuzi patu pomwepo kuti chipangira kabanza ndi chifukwa chamba ali chimenecho komanso chifukwa china amanena kuti munthuyo ati anakamwalirira kukhomo kwa chibale yanga ati atadya nsima kumeneko ndiye ati kukhanga tina mafuna ati abwenzere kwa ineyo kuti ineyo ngati peza kuti amwalira kumene kucha kuti ino ati akubwezera ngati ino kwa mchimwene wake ndenthu amafuza kuti nanga ino nkhani yomwe ndateyo njo munthu amwalira kumene koko mukunena choncho polisi ndi kuti munapita nayo akuti palibe sinangupita nazo kwatere chosati zake meti mafuna kumupha ndani munthuyi ndipenda panda kuti munthu ndi mangomulapira nanga mchinthu kuti chikunkuza china chilichonse ndiso iye amapanga zache kumapanga za business yake anapita ku South Africa wabwerako wagulisa kapulesi kake wagula njinga zachezo ndeni chompangira fuzo imene ndi chani basi banthu acho kukangati kuti ndi chani kani mphepo yoyipa ino inagwera kwa ine basi anthu achangopezekabe kuti mulobe dokwiyabe mpaka na lero sanaonjezeranso kuti chifukwa chani napita nayo nkhani ku polisi moti ndikanangozisiya chifukwa chona kuti zinthu zapambumba ndiyeso pamwe anaonjeza chidaniso kuti mumumba mwene natulusidwamo natulukamo paja zimene ndingasima zoti chifukwa chenicheni alakwira ndi chani papa koti anafunsa kuti koma chifukwa chenicheni munammenyera munthu ndi sima iyi akuti asima inali anthu aku Blantyre ndifo kuti anaja mosayenera ati amenya nkhani yake omwe ndamachifukana nakuti akoma chifukwa chenicheni munammenyera munthu kumupha chonchi simukuchifotokoza kumota anachibisa kuchifotokoza ndipano pani mankhwala kakasi kuti chifukwa chenicheni lesindi kuchimvesesa pamene petu bwana wanga inu mukadakonda patachitika zotani makamaka pa nkhani imeneyi? Ineyo kumpando pa nkhani imene chimono inganakonda kuona kuti ineyo anthuwo akanakhala kuti anali anthudi kuti mwina kuganiza kumveka bwino kunena kuti munthu chako tizimuthandiza ngati pakhotipo kamena kuti ayi kuchiyambiro chenicheni koma pano pabe ndimangonapo ngati kuti zakazowa zinachepesedwa komanso mwina ine kundiweruzira kwanga sana ndiweruzire bwino iyayi chifukwa chiweruzocho limene navulalira limene ndimaonekera ndimaona kuti chinachepabe basi pali nthawi zambiri ukakhala kuti mlandu mwina sudayende bwino chonchi anthu amatha kupita ku bwalo lokulirapo mwina inu mudaganizapo zochita zimenezi? Ineyo ndinaganizapo zimene zopita ku bwalo lokulirapo koma chifukwa choti ndilibe sofana pazoziyenereza komanso kuyenda kumandivuta moti ndizovutabe kwambiri saulo nkhaniyo nimene ndisasondeka upanda mbali naso ndithandizira myezi yonse. Munafotokoza kuti mupanga business poyamba ndi mwina chivulalireni zimenezi mwina zakukhudzani bwanji ndipo kapezedwe kanu pano kachithandizo mwina ndalama kuti muzithandizire nokha kakumayenda motani? Ine panopa ndoti kuchokera pa nthawi imene fika panopa sinimapangaso china chilichonse iyayi chifukwa sindingathe kunyamula chinthu ayi koma ndikati mwina mwake chakudya ndadya ndikuti abale ena ake angondithandizirapo koma zinthu zambiri zimandivuta moti ungakhale pogona panga usondeka nthawi yambiri ndimakhalira kungogona ndi njala zovala sizimachapita ufuna kuti solo ndichapita palibe une maso achithandizo choyenerera moti pano paulo maonekera nganasintha ndikumaoneka ngati mkula misala. Chabwino mwina pomaliza kucheza kwathu amene mungafune kuwasira anthu amene akumvera nkhani ndi mawu otani? Ineyo kwa Malawi amene akumvera pa nkhani imeneyi panga mwali kuti mwina ndithandizeko kuti ineyo mwina chithandizocho ndichakunifikira ngati mwina zocha kuti chakudya chani mwakopogona ndilibe kuno bwino komanso kuti mwina ataionekaso nkhani kuona kuti munthu anathandizidwa moyenerera koma kuvutika kundeni mavutika siku nalililonse. Mwina anthu angakupezeni bwanji atafuna kuti apereke chithandizo chimenechi? Ineyo kuteko kuti anthu atafuna kuti andipeze ndoti nthawi zina zake ngananena ndimakhala kwa chidupsyako koma apapa ndimagwiritsa ntchito ngati nambala ya 08 awiri mafiri awiri 68 66 2 kumapeto